Бәріңізге сәлем достар, сіздер өмір мен Рома блогерс достар, қалайсыңдар? Бүгін біз осы керемет серверде Sky Wars ойнамыз. HyperX деген серверде әрине білесіздер. Так, короче, қазір сіздер лайк басасыздар, яғни тіркелесіздер, тіркелмегендер болса, ал енді біз видеомызды бастаймыз. Давайте кеттік ендеше видеомызға. Так, короче, достар, біз бірінші кітапқа келіп жеттік. Қазір тащитуге тырысамыз. Я мына қаз уже мына ақыламызды істеп алдық және Ата, ну, зеле. Так, я сундук зашамс. И все буду. Так, азик, основной сундук зашек. И адамдар тащуге тырысамыз. Ох, лыж, как раз удочка. Все, все, все буду. Короче, кеттік түбеге. Опа. Что-то на пацанчик кетіп бара тұрған. О, патус, патус кеттік, патусқа кеттік. Так, қазір патус пен екеуін айырып тастайық. Кезі, екеуін өлтіремін деп ойлаймын. О, кеттік. Найс, сұр. Так, кинулайк, нормально. О, штаны бар екен. Трусики, трусики. Так, аяқ киім жоқ екен. Кет, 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 неше. Так, блок, мен солайк. Так, 3, 4, 5, 6, все. Опа. Все, реген, шесе олдым. Так, қазір неқта чудо адамдар жоқ. Шелемге, о, шелем, шелем, как раз шелемге бар. Оп. Оп, эй, ұлсыш, эй, жынды мұна? Құлы чудо. Эй, эй. Эй, қалай е? Түсінбедім. Ебай, тұрса көрдіңдер ма қалай? Вообще ұра алмай қалдым ананы. Жоқ енді ұрылу керек қой енді, вообще ұра алмай қалдым ананы. Ұрыватырмын, ұрыватырмын, чөзі, түсінбедім вообще. Так. О, как раз бір пацанчик келе жатыр. Как көп килл салуға тырысамын. Өлесің, пацан, өлесің деймін. Өлесің, айттым ғой саған өлесің деп. Осы мен көмекшім болмаса мен не істер едім, айтшы қалай иә? Базар жоқ. Так, реген лайк. Қазір реген керек болды негізі. А, керек. Так, чудо төбеде ешкім жоқ. Эй, эй. Астына, эй, крыса, берел. Қазір саған барам. Эй, тимейт. А, жоқ, тимейт емес. Тимейт өліп қалды ма? Емай, пенеге. Эй, тащи, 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 тащи. Рома, тащи, давай, давай, давай. Нан, айырмасам, білмеймін енді. Найс, достар, келесі. Короче, достар, видео ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, лайктарыңызды әрине неге бас-басқа. Иә, лайктарыңыз басыңыздар және арнаға тіркеліңіздер. Сіздермен болған мен Рома блогерс. Давайте 50 лайк жинайық. Келесі көріскенше, давайте сау болыңыздар.